Upat na tao, pakairamanan ti may sa menor de edad na tiliw ti bypass operation na naiwayat iti uneg ti may sa lodge iti Banggedabra. Detalye manipod ka ni Bridget Mayo. Nakemeg dagiti kameng ti Abra Police Provincial Office ti upat ang mapapati nga glaklako kaya nagus-usar ti droga babaen iti drug bypass operation. Basari iti pulisya, nabayagan na sipsiputan da ni Romar Singson, rumboy iti may sa alaj iti Bangged Abra. Modus operandi ti sospek, iti lodge kanong ag-check-in dagiti mapangumatang kenkwana ti Shabu. Iso ang nagpamarang a customer ti may sa a pulis. Dito'y dan anaranaan ni Romar Singson. Kadwana da Christopher Ducayag, 24 titawen na. Mary Jane Buenafe, 20 titawen na ken may sa a menor de edad. May isang grupo dito, ulo din dito yung Romar nga Singson kat utility worker dito yung establishment. So kasla ti napasama ka customers ti dumanon kanya na dito. 2 kwarto ti rinentaan dagiti sospek manipod iti January 7. Nakumpiskar ti pulisya kadagiti sospek ti maysa sa sachet ti Shabu ken ti 500 pesos ang mark money. Iti uneg ti maysa a kwarto naduktalan ti 3 a bulto ti Shabu pati daytoy weighing scale ken dagiti nalukot a foil. Iti pay kaabay a kwarto may sapay a sachet ti Shabu tinakaiparabaw iti kama. Pinaglikudan met dagiti sospek ti alegasyon. Awan mo tinakumbis ka kanya. Ma'am, itamo na pinakakita naman. So, sino tigay mo may nag-text niya? Awan ma'am, may kulang kita dati ma'am na nagpakuig lang pandaging matang kinan. Nagked-ked met apa interview ti rumboy ti lodge ken aday ti drug watch list ti pulisya ani Romar Singson pati ti menor de edad akadwada. Sumango dagitoy ti kaso apa naglabsing ti Dangerous Drugs Act. Bridget Mayor, Balita, Ilocano.